Rhyw bythefnos yn ôl, fe ges I lythyr gan un o'n ffrindiau yn Sri Lanka yn adlewyrchu ar yr argyfwng byd eang presennol. A oedd rhywun wedi sylwi gofynodd, pa mor od oedd hi bod ni'n siarad cymaint am bellhau cymdeithasol, social distancing, mewn byd ble mae sawl math o bellhau cymdeithasol wedi ei hadaladu mewn i'r ffordd y mae cymdeithasau wedi ei trefnu. Mae'r bywyd yr ydym yn ei dderbyn fel normal mewn gwirionedd yn fywyd ble mae gagendorau dwfn o wahaniad rhwng y rhai sy'n ar adnoddau reoliau bywyd gada mesur o ryddid a rheolaeth a rhai sy'n heddynt. Mewn sawl cyd-destun, ac nid yn unig yn y byd sy'n datblygu, developing world, gallwn weld cymunedau'n llythrenol fyw ochr yn ochr a'i gilydd, ond gyda'r bwlch mawr hwn rhyngddynt. Un o agweddau dramatig y pandemig yr ydym yn byw trwyddo yw nad yw'r mathau cyfarwydd o bellhau cymdeithasol yn helpu fawr. Nid yw salwch ddim yn gwahaniaethu rhwng y cyfoethog a'r tlawd. Ac fe rydym I gyd yn cael ein hatgoffa o'r pethau sy'n cyfyng a'n rhyddid a'n gallu reoli'r byd yr ydym yn byw ynddo. Ac eto, hyd yn oed yn y sefyllfa hon, ni allwn beidio â sylweddoli mewn ffordd anghyffyrddus iawn bod lefel y risg yn amrywio. Rydyn ni'n meddwl gyda diolchgarwch ac edmygedd am y rhai hynny oll sy'n gosod eu hunain mewn perygl dyddiol. Gweithwyr iechyd a gofal, wrth gwrs, ond hefyd pobl sy'n llenwi'r silffoedd, yr archfarchnad, a rhai sy'n casglu sbwriel. Y meddyliwn hefyd am y rhai y mae cymiadau'r cau mewn yn ei gosod mewn risg o gamdriniaeth, neu bwysau ar ei hiechyd meddwl bregus, na'r galwadau cynyddol o falu am eraill yn y cartref. Yr wythnos hon, cawn ein gwahodd I ehangu ein gorwelion, a chofio'r rhai o amgylch y byd sydd ar lleiaf o adnoddau I ymateb yn effeithiol i'r pandemig. Mae ein partneriaid Cymorth Cristnogol yn Affrica yn wynebu heriau na allwn prin eu dychmygu. Cymdeithasau'n byw mewn amodau gorlan amhosibl. Cymunedau sydd heb ddŵr diogel ar gyfer ymolchi neu yfed. Cymunedau ble na ellir dibynnu ar ofal iechyd sefydlog o unrhyw fath. Wrth i'r pandemig dynhau ei afael mewn ymgylchedd o'r fath, mae economi gwledydd cyfan yn dechrau dadfailio, mewn ffordd llawer mwy dramatig na'r effeithiau poenus y daimlwn ni yma yng ngwledydd Prydain ac Iwerddon. Rhan o stori'r pellau cymdeithasol yr ydym wedi ei oddef yn ein byd yw bod y diogelwch yr ydym ni'n ei gymryd yn ganiataol, hyd yn oed mewn argyfyngau, gofal iechyd, pensiynau, bydd daliadau diweithdra, yn brin mewn cymaint o gymdeithasau. Felly, wrth I ni gadw at y pellau cymdeithasol yr ydym ei angen mwyn cadw'n ddiogel yn ein cartrefi a'n cymunedau yma, fe allwn hefyd feddwl am sut y gelwyr arnom I gamu dros fath arall o bellhau cymdeithasol, fel ein bod yn cydsefyll gyda'r rhai sy'n wynebu llawer mwy o risg. Yn hanes y symariad trigarog, fe gawn ddarlun o berson sy'n croesi mwy nag un bwlch o bellter cymdeithasol mwyn dod â bywyd a gobaith I rywun oedd ei fywyd mewn perygl. Rhaid iddo aros ar ffordd unig ble gallai perygl fod yn llercian o hyd. Rhaid iddo gymryd amser a gofal gan roi ei fwriadau a'i bryderon ei hun o'r neilltu mwyn gweld yn ofalus ac yn feddylgar ar hyn sydd angen ei wneud. Ac yn fwy na dim, rhaid iddo bellhau ei hun oddi wrth ei ragfarn a'i elyniaeth tuag at ddieithryn. Dyn y byddai wedi ei ddyrmygu mewn sefyllfa wahanol ac wedi ei gyfrif yn elyn peryglus. Mae'n camu dros y pellter trwy roi pellter rhyngddo ef a'i gynfyddiad o ddioddeffaint rhywun ar un llaw, a'r cymysgedd arferol o'r reddf I ddiogelu ei hun a'r ofnau a'r casineb a'i wedi ei hetifeddu ar y llaw arall. Mae gweithred y symariad o achub bywyd a gymydog Iddewig
Yn arwydd o sut y gallai'r byd fod petai'r pellter a greir gan ofn, anwybodaeth a rhagfarn yn cael ei ddileu. Byd ble rydym yn rhydd i ymateb i anghenion ein gilydd gyda gweithred fuan a bwriadol. Enw arall am fyd o'r fath yw'r teyrnas dduw. Yn sicr, ni ddawna hi fodolaeth trwy bolisïau a rhaglenni. Ond rydym angen chwilio'n barhaus am ffyrdd i ganiatáu yw realiti ddod i'r amlwg, mwyn herio'r pellhau cymdeithasol a rydym ei gymryd mor ganiataol. Yn rhyfedd, rydym yn dysgu rhywbeth am hyn trwy'r amodau rydym yn byw gyda hwy. Rydym yn dysgu ymatal rhag derbyn pleser cysurol cwmni ac adloniant, yn dysgu talu sylw ein harferon corfforol mewn ffordd newydd, gan ddod yn ymwybodol o'r pellter llythrennol sy'n rhyngym ni wrth i ni siopa neu wneud ymarfer corff, wrth gofio golchi ein dwylo ac yn y blaen. Ac rydym yn dysgu hefyd bwysigrwydd allweddol cymaint o swyddi diramant yn y gwasanaethau gyhoeddus, y byddem ar goll hebddynt. Swyddi sy'n cael eu cyflawni gyda phroffesiynoldeb anhunanol sy'n rhoi cefnlen sicr i'r holl bryderon ac ansicrwydd. Boed hynny'r weithiwr gwasanaeth iechyd sy'n gweithio'n gyson mewn uned gofal dwys, neu jyst rhywun sy'n camu o'r neilltu ar lwybr troed mwyn caniatáu i un arall fynd heibio wrth gadw'r pellter cywir. Rydym yn cydnabod fod byw yn ystyriol, neu gydag ymwybyddiaeth ofalgar os hoffech chi, mindfully, yn hytrach na jyst caniatáu'n cysur yn cyfleuser ein hunain o'r chmynnu'n popeth, yn rhywbeth sy'n rhoi bywyd. Rydyn ni'n parhau i fod yn hymor y Pasg, yn dathlu ffaith ganolog ein ffydd. Mae'r diw yr ydym ei addoli wedi dilau'r pellter rhwng nef a daear, gan amlygu gogoniant y bywyd dwyfol yng nghalon y methiant dynol, a phwyn dynol, yng nghrwys Iesu Grist. Mae'r diw yr ydym yn ei addoli yn rhoi grym a rhyddid i ni gamu oddi wrth garchar canolbwyntio ar ein hunain, i wynebu gyda llawenydd a diolchgarwch harddwch disglau'r diw, ac i wynebu gyda gonestrwydd a chariad anghenion brys creadigaeth diw. Mae Iesu yn ei fywyd a'i farwolaeth yn pellhau ei hun, oddi wrth ddiogelwch a hunan obsesiwn. Mae ei fywyd yn daith tuag at undod dyfnach a dyfnach gyda dynoliaeth yn ei poen a'i di-ymedferthedd. Ac yn y daith honno i galon ein tywyllwch, mae'n adnewyddu'r holl hil ddynol ac yn creu lefel newydd o gysylltiad a thosturi rhwng bodau dynol. Felly, mae'r dyddiau poenus yr ydym yn ei profi yn awr yn rhoi cyfle i ni feddwl eto am y ffordd yr ydym wedi methu sylwi pa mor bell yr ydym wedi llithro oddi wrth ein gilydd yn ein cymdeithas fyd-eang, ac yn wir yn ein gwlad ein hunain hefyd. I weld sut yr ydym wedi colli golwg ar addewid mawr digwyddiadau'r groglith a'r Pasg, heb anghofio gweledigaeth y Pentecost, dyfodiad ar ysbryd glân sy'n dod ar ddawn i ni ddeall ieithoedd a diwylliannu gwahanol. Rydyn ni wedi mynd i feddwl fod pellter yn normal, y pellter rhwng y cyfoethog a'r tlawd, y grymus a'r dirym, ac nid ydym wedi darganfod yr egni'r ydym ei angen i herio hyn. Wrth i'n cymdeithas ein hunain yn wynebu heriau mawr economi sy'n crebachu, bydd y pethau hyn o gynsyrn uniongyrchol i ni i gyd, ond yn bennaf i bobl sy'n mewn swyddi ansicr, y rhai sy'n heb waith, yr oedrannus, yr anabl a'r digartref. Felly hefyd ar y llwyfan rhyngwladol, fe gawn ni i gyd yn heffeithio gan y beichiau fydd yn disgyn ar y cenhedloedd tlotaf, cenhedloedd heb amddiffyniad effeithiol erbyn salwch. Un peth y dylem fod wedi sylweddoli yng ngalaeni'r argyfwng hwn, mewn byd sy'n mor rhynggysylltio a symudol, does dim problem sy'n lleol yn unig. Gall trychineb a chwalfa yn unrhyw lle yn sydyn iawn ddod yn broblem ar ein stepen drws ein hunain. Fel mae sawl un wedi dweud, mae'n gobaith gorau fel cymuned byd-eang i atal pandemig marwol arall, un gwaith o bosib na hwn,
yw annog creu gofal iechyd effeithiol ym mhob gwlad a chreu ffyrdd rhyngwladol ac effeithiol mwyn ymateb yn sydyn i argyfwng meddygol. Mae'n golygu peidio â pharhau i oddef anghydraddoldebau marwol sy'n condemnio cynifer i salwch ac anobaith. Yn y pellhau cymdeithasol hwn, a orfodwyd arnom, mae'r cyfle gennym i fyfyrio ar sut i ddysgu byw yn fwy cyson yn a thrwy gras y Duw sy'n dilau pellter, sy'n chwalu'r muriau o arwahanrwydd ac sy'n ein caru fel un teulu. Bydde Dduw ein helpu i ymateb i'r her ac yn dysgu i garu fel y mae e'n ein caru ni, gyda chariad nad yw byth yn methu, yn ei barodrwydd i groesi trosodd fel y Samariad tregarog, i ble bynnag y mae dioddefaint ac ofn, gan adael y tu ôl i ni'r cilni'r ydym wedi caniatáu ein hunain i ddod i arfer ag ef. Nid yw cariad byth yn darfod na methu. Bydde di ninnau beidio a methu'r alwad a'r cyfle ar eidd cariad i ni.